Ok, manafinaka mbala namanao tery-tan zegny ty. Izy ty zegny raha tsika nandeha natao tamin'ny tableau tantragno volaniko fa noho ny antony tsy azo agnoarana zegny alô zegny an-tany aty agnaty mahizikiziky agnaty ala aty zegny za magnazava raha ty aminao satria za io zegny za io aty abarikadimo amin'ny terrain be ty zegny za io de misy inspiré de natsaro raha ty zegny za de lozaveko aminao aketo zegny izy mangala cahier zegny anao de na carnet zegny agnazavako mahakasiky ny éducation financière io satria raha ty indesinao agnatsara fiaignanao éducation financière mba agnatsaragnao fiaignanao zegny karaha ty zegny ataonao soratanao volaniko ty raha vitany 500 ty raha vitany 500 ty raha vitany 5000 ty raha vitany 10000 ity raha vitany 25 soratanao ry zegny ity raha vitany 50 100 000 1 million jusqu'y milliard igny donc zegny raha vitany 500 zegny marquenao soratanao eto zegny raha vitany 500 zegny ataonao soratanao maro man karaha igny zegny manjegny koa raha vitany 1000 francs na hoe 500 zegny ataonao igny koa ohatra zao 500 zegny zao fa mahazo sira roe 500 zegny zao mety fa mahazo savon mahazo clin mahazo zao donc zegny chaque fois anao andalovana vola zegny mba agnatsaragnao fiaignanao ireto aloha itilo miazahanao ho takatra ny fiaignana aloha aloko anao andeha nakatra le 100 000 regny itilo mba vitanao mba permanent zegny ty antragnonao zegny le vitany 500 ndraiky le franc na 500 igny fa tegna vitanao amizegny zegny igny zatra io zegny mitaky fahazarana zegny rehefa tegna izy koa fa zatra zegny anao amle 500 1000 francs 500 miakatra amle 5000 koa ataonao liste zegny izy io de zegny antony lanao journal na cahier zegny carnet azonao ataonao liste ireto aby zegny raha vitany 5000 magnano zegny koa am 25000 igny 25000 ino aby raha vitany 25000 izy zegny afaka ataonao banga eto sa hoe iniany zegny anao mahita hevitra hoe 25000 zegny mavita bazarinahy isika dimanche ataonao 25000 zegny am fotoana anao andalova 25000 zegny tandrahanao zegny ty am fotoana anao andalovana vola ataonao tsy araikaraiky fa izy io zegny mety amantaonina anao aveo zatra izy magnano zay ino raha vitany 50000 ino raha vitany 1 million ino raha vitany 5 millions ino raha vitany 10 millions tsabonao asa konay agnatsara fiaignana antsika eto asa be tegna asa be mihitsy mitsabo raha ty manomboka avy amin'ny 500 eo zegny anao mahazonogno fa 25000 zegny vola eo anao mahazonogno 50000 vola misy importance-ny be mazonemboka anao zao timizay manomboka eto mahita 25000 latsika tsy afaka korazy anao satria manana détermination anao amy raha tsabonao fa hoe mahavita izao i 25000 ty aza ty mitrehitre hoe tsy vola izy iny mety mba possible avy amy raha tsabonao azonao mety possible zegny mba avy amy raha tsabonao misy vola anao igny foleka raha ataonao misy vola mana fly ndraiky toaka fo azonao anao ndraiky malany 100 000 50 000 malany anao tsy ako otrino agnaty bara nefa anao zegny ka tsy managny plan io ity natao hoe plan financière azonao asanao zao zegny managna hoe 10 millions za io mba agnamboatra tragno hely amin'ny taninangy ohatra 10 millions zegny asanao zao zegny managna 5 millions za mba andeha vacances hely tamatavy andeha hagnano vacances hely anao sobe asazonao raha magnano karaha zay zegny io zegny miankina aminao de tsabonao tsikelikely zegny donc afriagnanao andeha nangina société sa managna hoe 2 milliards tsy haiko na 500 millions andeha nangina société za apetrakanao atibiky zay azonao fa miantra alohanao avy amin'ny 500 000 francs manonga tsikelikely zay natao hoe éducation financière fa io zegny tsy mety ampidirinao agnatin'ny kazikazin-draha aby ty zegny ny makasiky ny ohatra hoe formation tsy maintsy ampidirinao ao zegny makasiky formation satria formation zegny magnatsara fiaignanao zegny formation zegny ampidirinao tsy maintsy ampidirinao koa asa hoe formation ohatra ny nakazo ambadiky zegny mandisa ty asa hoe 100 000 zegny 100 000 leranao managna 100 000 na soit leranao managna 200 000 500 000 mandefa vola etsy mandefa vola hely zegny anao en formation io ary zegny nagnanovako izy en ligne efa tsy lany frais de transport eky zegny anao na anao Vatananarivo na anao Ampanofiana na anao Avezy fa
ato agnatin'ny Facebook ato fo zegny. Avy eo tsy maintsy ataonao agnatinao koa izy koa anao tanjary malaky donation. Azonao zegny donation. Zay la nazavaiko amin'ny vidéo tarigny hoe la loi de la réciprocité. Tsy haiko ataonao firy pourcent zegny alefanao amin'ny fagnomezana. Mba miatra zegny anao magnamia fa tsy raha tia azo fo fa rehefa zatra zegny anao magnamia de mahazo plus que mahazo koa zegny anao amin'ny fiainana zegny. Ke raha magnano karakaraha zay zegny. Donc izy ka tianao zegny magnazavako zigny, ino zegny fagnontaniana tianao ambela zegny makasika raha nazavaintsika teo niany zegny ambela amin'ny commentaire ao. Avanao tery tanagna zavy raha ty aminao tiako anao mba hanonga ny fiainagnanao amin'ny lafiny ara-bola zegny ke tsy ty somary simple fo fa taoko fa agnova fiainagnanao be zegny raha ty de samba hanonga zegny atsika. Azadigna zegny miabonné agnatin'ny chaîne ty ato zegny partager amin'ny namagna agny zegny sao de mba ilain'ny namantsika fo zegny ke ambadimbadika vidéo ty zegny misy lien io misy formation maromaro sao de mba misy raha zegny mety aminao aminazy io zegny. Ke amin'ny magnaraka tsika ngany misimisy bye bye.